Sidd wëllkomm! Mir huelen Iech mat op den Téléviestour vun der Lëtzebuerger Oldtimer Federatioun. Gefuer gouf en den 18 Juli 2026 op engem schéine Summerdag. Eng éischt Etapp ass Dikrech. An der Ieselstad ass de Conservatoire national des véhicules historiques, anescht gesot de Lëtzebuerger Autosmusée. En ass ënnerbruecht am Garage Wagener, ee vun den éischte Garagë weltwäit, wou schonns 1912 Autoe vun der Mark Mercedes verkaf goufen. Ça va dir fréi un? D'Madame mat der Deux Chevaux huet d'Startnummer 3. Tournez à gauche vers N7 rue de Stavelot, puis serrez à gauche vers N7. À Je suis sur une route que je À gauche. Si je vais à droite, ça va, ça va mal se finir. Oui, oui, oui. Tu es d'accord avec moi Ouais. Et maintenant la prochaine À gauche. À gauche. D'Téléviestour vun der LOF geet et drëms, verschidde Partner unzefueren, fir do seng Bordkaart ofstempelen ze loossen. Dobäi ass den Itinéraire tëschent dëse Punkte fräi. Ici, maintenant deuxième. Mais c'est lui qui montrait. Oui. Den Team vu 4 K-Film Lux steiert hei duerch de Mëllerdall op säin nächste Kontrollpunkt. Frëndlech Vëlosfuerer wénken eis laanscht. Mir erreechen déi kleng awer flott Uertschaft Beidler, wou et op d'Sich no der bekannter Brennerei Diffrolux geet. Dësen Här ass e ganz bekannt Gesiicht op der Lëtzebuerger Oldtimer-Bühn. De Goy huet haut awer seng glënnereg Sportsween géint seng Jeep getosch. Moien, mer bréichten e bëssen Schubhëllef, wann dat geet. Dohinner. Bis bei Gulf Jonglënster. Nee, nee. Départ lass! Mir steieren a Richtung Jonglënster. Kuckt iech d'Sender vun der rtl Laangwell nach eemol un. Geschwënn wäert dësen industrielle Patrimoine aus der Landschaft verschwannen. Anescht wéi bei den Oldtimerfuerer gëtt et hei wéineg Respekt fir eis Geschicht aus dem leschte Joerhonnert. Gulf um Jonglënster Bierg ass e weidere Partner um Tour. Eng Renault 4 Chevaux, eng Fiat 500, den Originalen. Och kleng Autoen, déi fréier vun de klenge Leit gefuer goufen, maachen haut nach vill Spaass an en Hobby, dee jiddweree sech leeschte kann. Dans 500 mètres, tournez à droite. Duerch déi berüchtegt Kéier am ale Sennengerbierg geet et op den nächste Kontrollpunkt. Gesicht gëtt de Pompjeesmusée an der aler Molkerei. Tournez à droite vers CR 127 rue du Château. Dans 700 mètres, tournez à gauche vers rue Mangère. Ici, il y a le, le château du gouvernement. Ici, il y a le centre de crise. Quand il y a des gens, parce que c'est pas là l'aéroport, il y a beaucoup de... C'est des invités spéciaux qui viennent ici. Euh, donc, c'est pas mal de conférences de presse ici. Très beau parc. Mais bon, c'est interdit au public. hein, bien sûr. Ups, hoffentlech hunn ech elo kee Staatsgeheimnis verroden. Ah, c'est c'est une grande crise ou quelque chose, c'est là. c'est- Maintenant, attention, faut bien de- 170 à, à gauche. 110. 60. Tournez à gauche vers rue Mangère. C'est ici. Voilà, c'est ici. Vous avez atteint votre destination. Il a quelqu'un qui va t'aider. E puer Veterane waren och um Tour, hei e Maurice Cowley Bullnose aus den zwanzeger Joren. Hei gëtt et kee Stempel, awer d'Milana feiert säin éischte Gebuertsdag. Zu Stengefort geet et bei ee vun de villen Oldtimer-Spezialisten zu Lëtzebuerg. Eau de Pétrole restauréiert mat vill Léift a verkeeft klassesch Autoen. Ici à droite. Puis, tournez à droite. Ups. Gauche. À gauche, 150 mètres. 10. Tournez à gauche vers C'est rue ici. Vapeur. C'est ici. Il y a quelque chose à 110 mètres. À la téléville. An der Industriezon Zemer zu Nidderkäerjeng ass mam Marc Pesch e weidere Betrib, dee ganz fest an der Lëtzebuerger Oldtimer-Welt verankert ass. Ob Interieur oder en neien Daach fir de Cabriolet, hei gëtt all Wonsch erfëllt. ACL ass verantwortlech fir de Karting zu Monnerech. Trotz Schantjen fanne Waze a Co-Pilotin de Wee dohinner. Tournez à gauche, puis serrez à droite. Serrez à droite, puis tournez à droite. Tournez à droite. Dans 200 mètres, vous arriverez à Cartigny-Belle-Forge. Vous avez atteint votre destination. Op der Pist ass wéi ëmmer vill Betrib. Kommt mir fuere weider. Tournez à droite, puis serrez à gauche vers N13. Serrez à gauche vers N13 rue des Trois Cantons. No enger Éiereronn duerch Wickreng a Steebrécken, gesponsort vum Ponts et 200 Chaussées, mètres, ass et tournez à esou droite wäit. vers rue des Trois De Cantons. Kiewerlek aus Wolfsburg huet déi ronn 200 Kilometer duerch d'Ländche mat Bravour gepackt. Tournez à droite vers rue des Trois Cantons. Et geet elo op d'Arrivée. Déi Verantwortlech vun der LOF hu sech dofir déi nei Mekka fir Enthusiaste vun Auto a Moto zu Lëtzebuerg erausgesicht. Dans 100 mètres, vous allez arriver à GRIDX, votre destination sera sur votre gauche. Hei de 56. Vous êtes arrivé, la destination est sur votre gauche. Sur notre gauche. Hei, Télévision. Attention, tu t'égares où tu peux. Monsieur Dan, salut. Voilà. Jo, ça va. Mir hunn d'Stempelen dës Kéier net all, mer haten e Gebuertsdag, klengt Meedchen. Nee, dat war d'Prioritéit, dat ass honnertprozenteg, ja. Bësse méi eelere Modell vun 1967 mam Alain Klebert um Steier. Här Klebert, zielt eis eppes iwwert Ären Auto. Jo voilà, dat hei ass en Auto, deen ass hei zu Lëtzebuerg verkaf ginn, original vum Garage Pöppin. Déi Zäit war en nach. Matzen an Dikrech. Haut ass se op Ingeldorf eriwwer geplënnert. Dat hei ass wat se genannt hunn de Sparkäfer, ne, guer näischt Extraes dran an esou weider. An deen ass, wéi gesot, en ass Enn 67 verkaf ginn fir 49.900 Lëtzebuerger Frangen. Ech hunn herno misse méi ëmgerechent an Euro bezuelen. Mee voilà, mee et mécht ganz vill Spaass. En, ausser dass en bei der Hëtzt net uspréngt, ass en extrem zouverlässeg, also wuel wéi eng Schwäizer Auer. Dëse Video huet iech gefall? Da vergiesst net e Like oder besser nach en Abo op eise Kanal. Den Team vu 4K Filmlux gëtt domadder encouragéiert weider Filmer iwwer Oldtimer a soss Evenementer aus Lëtzebuerg a Bild an Toun festzehalen.